ديننا تاريخنا وسلامنا إسلامنا ملأ الوجود جمالا فاسأل خيول العز حين تسال. بسم الله الرحمن الرحيم وبه استعين وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Oruçlu olduğu halde cima yaparsa, bir kişi oruçlu olduğu halde eşiyle beraber olursa muttefakun aleyh, bu kişi orucu bozulmuştur ve orucun kazasıyla birlikte kendisine oruç kefareti gereklidir. Oruç kefareti nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisinde de buyurduğu gibi nedir Müslümanlar? Atku rakabe, ya köle azat etme, ev şehreyni mutetabi, siyamu şehreyni mutetabi'ayn, 2 ay peş peşe oruç tutma, ev it'amu 60 miskinen, 60 miskini doyurmadır. Köle azat etme, 2 ay peş peşe oruç tutma ve nedir Müslümanlar? 60 miskini doyurmadır. 60 miskini sabah akşam olarak doyurma. Sadece öyle değil. Hocam 60 miskini ayrı ayrı mı doyurma? Yoksa bir miskine 60 miskine vereceğimiz kadarını verme mi? Racih olan görüş 60 miskini ayrı ayrı doyurma. Bir miskine 60 tane miskine vereceğini verme değildir. Racih olan bu. Tabi Hanefi mezhebinde bir rivayet, bir kişiye de 60 kere yemek yedirme, bunun yerine geçebileceğini söylemişler. Ama dikkat edin, hadiste it'amu 60 miskine özellikle 60 kaydı var. Tıpkı Allah subhanahu teala ayet-i kerimede yemin kefaretini zikrettiğinde nedir? 10 kişi. 10 kişiyi zikrediyor. 10 kişi. Aynı ihtilaf burada da geçerli. Yemin kefaretinde de aynı şekilde 10 kişiyi ayrı ayrı yedirip veya giydirme olacak. Bir kişiyi 10 kere doyurma veya bir kişiye 10 tane elbise alıp giydirme değildir. Burada da 60 tane miskini ayrı ayrı sabah akşam olarak doyurma. Takriben bunun da Müslümanlar 10 TL olarak hesap edilirse günlük veya 10-15 TL olarak hesap edilirse sabah ve akşam yemeği olarak. Niye sabah ve akşam yemeği? Çünkü İslam'da öğle yemeği yoktur Müslümanlar. Takriben bu da 700-750 TL'ye denk gelecek bir paradır. Allahu alem bir savap demekle birlikte. Müslümanlar, peki şöyle yaparsa adam normal orucunu bozdu, ondan sonra cima etti. Yani oruçlu bir şekilde cima etmedi. Oruçlu bir şekilde cima etmedi. Orucunu bozduktan sonra cima etti. Bununla birlikte aynı şekil orucu bozduktan sonra iftar vakti girmeden cima ederse aynı şekil kefaretin gerekeceğini söylemişler. Aynı şekilde bu insan orucunu bozduktan sonra cima ederse bile, çünkü bura önemli Müslümanlar, bir kişi kasıtlı bir şekilde orucunu bozarsa, özürsüz bir şekilde orucunu bozarsa geri kalanını da tutması lazım. Orucun geri kalanını da tutması lazım o günün hürmetine. O günde özürsüz bir şekilde orucunu bozup cima eden kişiye de aynı şekilde hem kaza hem kefaret gereklidir. Kefaret, tekrar söylediğim gibi Müslümanlar, köle azat etme. Köle azat etme yoksa ki yok, 2 ay peş peşe oruç tutma. 2 ay peş peşe oruç tutma. Müslümanlar 2 ay peş peşe oruç tutmaya başladığın esnada özür olmaksızın keyfi olarak bozarsan tekrar bu orucun kabul edilmez. Sıfırdan başlaman lazım. Ama keyfi değil de gayri ihtiyari hastalandın tutamıyorsun. Hastalandın tutamıyorsun veya kadın hayızlı olduysa, hayız gördüyse veya işte başka bir özürden dolayı bu 2 ay peş peşe oruç tutmayı tutamadıysa kaldığı yerden devam edebileceğini söylemişler. Buna da gücü yetmiyorsa Müslümanlar nedir? 60 tane fakiri sabah akşam doyurması lazım. Peki erkeğe, cima eden erkeğe bu kefaret gerekliyse kadına da aynı şekilde gerekli mi değil mi? Nitekim hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu işi yapan sahabeye sen bu kefareti yap dedi de eşine yap demedi. Dolayısıyla kadın bunu yapar mı yapmaz mı? Bu usta alimler ihtilaf etmiştir. Racih olan görüş Allahu alem demekle birlikte kadının da şayet kendi isteğiyle, kendi rızasıyla bu işi yaptıysa nedir? Kefarete tabi olacağını söylemiştir. Çünkü Müslümanlar naslar, ayetler, hadisler sadece erkeklere has bir şey değil. Bu mesele tüm Müslümanları, erkek olsun kadın olsun, kapsayıcı bir mesele. Kadın ikrah altında kocasının zorbalamasıyla, kocasının ikrahı altında böyle bir şey yaptıysa aynı şekilde buna da kefaretin gerekmeyeceğini, sadece hatta orucu bozulmuş mu bozulmamış mı, kaza gerekli mi gerekmez mi, kaza bile gerekmeyeceğini söyleyen alimler var. Ama racih olan kaza gereklidir ama kendisine kefaretin gerekmeyeceğini söylemişler. Şayet kadının rızası varsa bu meselede kendisine de aynı şekil kefaretin gerektiğini söylemişler Müslümanlar. Peki ya
şöyle bir mesele olursa, kişi Ramazan ayında oruç tutması kendisine farz değil. Nasıl? Adam hasta. Hasta olduğundan dolayı oruç tutamıyor. Veya sefere çıkmak istiyor. Oruca başlamamış. Oruca başlamadan önce, yani gündüzün gecesinde sefere çıkacaksa bu kişi eşiyle beraber olabilir mi? Alimler bu kişinin eşiyle beraber olabileceğini söylemiş. Çünkü sefere çıkan insan için artık oruç tutmak sünnet olmuş. Farz olmamış. Dolayısıyla aynı şekilde hasta olan insan için de tabi orucu tuttuğunda hastalığı şiddetlenmeyecekse, orucu tuttuğunda hastalanması şiddetlenecek kişinin orucu tutmaması lazım. Allahu Teala bunu da ayet-i kerimede söylemiş. Hastalığı ikiye ayırmış. Bir, geçici olan hastalık. İki, geçici olmayan hastalık, şeker hastalığı gibi. Geçici olmayan hastalıklar Müslümanlar fidyetu ta'amu miskin demiş. Fidyetu ta'amu miskin, bir miskini doyurma. Tutmadığı günler sayısınca, hastalığı geçici olmayan kişi orucu tutmadığı günler sayısınca fidye verir. Yani sabah akşam bir miskini doyurur. Bir miskini doyurur. Geçici hastalığı olan kişi ise ne diyor? وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعَدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Sizden kim seferlik halindeyse veya hastaysa öbür günler oruç tutabilir. Dolayısıyla bu esnada bu kişi için oruç tutması farz olmadığından dolayı bu kişi cima edebilir, eşiyle beraber olabilir. Tabi eşi Müslümanlar oruçlu olmamış olması şartıyla, eşine özür varsa böyle bir durum eşi için geçerlidir. Müslümanlar eşinin özrü yoksa, eşi kendi keyfi olarak eşiyle beraber olmak istiyorsa, eşi için, yani seferlik durumunda olan ve hasta olan eşi için kefaret gerekmez ama ve lakin bayan için kefaretin gerekeceğini söylemişler Müslümanlar. Allah Subhanahu ve Teala en iyisini bilir demekle birlikte ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.